Masagsaganaan ti panakaiwaya ti naruway apanggedan job fair, iti sumarsara no alawas, particularly ti panakaselebrar ti Labor Day into no Mayo 1. Impakaamo ti Department of Labor and Employment, asaganaan dagiti job seekers, dito yung aktibidad ng langro na kadagiti application documents ken resume da. Inayon na ti departamento dahil ticket oportunidad arumbeng agundawayan nang nangro na dagiti katurturos na laeng iti edukasyon. Maangaya ti nasaong aktibidad iti dakkel amol iti ili ti San Nicolas iti oras ti alas 10 iti bigat agpatingganay iti alas 5 ti malem. Manamnama nga dayti panagatendar dagiti talupulang employers para kadagiti job openings da karaman nga dapay ti panakipagpaset mangipaaya ti serbisyo dagiti 5 national agencies. Kaputi dayto iket gud-gutigutan na ti dole iti papanatapno no sang kamaysa ang mabenepisyaran dayto programa ti gobyerno tadanto pay ti manamnama hard on the spot. Wow, the hard on the spot ka dagos kadeta Idol Joanne. When Idol Bernard iso dapat kompleton digiti dokumento datapno no alalisto. Dokumento kas kuma iti dagiti usual nga requirements Idol Bernard, birth certificate, ti dokumento daga po kadagiti pagadalan Idol Bernard. Gapo ti pagadalan. Okay. So yan natin pagkaisang katalan dito Idol Joanne. Iti dakkel amol iti San Nicolas Idol Bernard annex. Enta annex na iti Bangir. Okay. Right. So padaanan danto deta. Ano jay date na kanam tatay? Kagadan ti May 1 Labor Day. Labor Day. Bernard. Okay, it's Labor Day. So digiti awan trabaho na kadigiti agundaway, gundawayan da na at nagrigat do awan ti trabaho na di kami na Idol Joanne. When Idol Bernard. So nga ipatag tayo digiti trabaho tayo kadigito nga gundaway. All right, go ahead Idol Joanne. Damag iti dole kadwa iti 99.5 as lawag Idol Joanne gitin tatak or